Mirola Phangchopi Karbi Soaluang Bong Kechengsi Karbianglong DC Kekhi Keche. Dipu Langkung Habe Town Pholalong Son Phopotha Krom Chingsai Kipi. Karbianglong na Penvest Karbianglong Ara na Phan Longlia Pota Chiklojon Thamang Bong Keronji Phan Kacheparai. Karbilo Joria Song Prabjin Pen Kachingrum Thekjia Phan Angtang Kedo Kesia Tum Pheran Kiamai Pen Chuning. Karbi Prime Ta Birta Long Pen Kado Kavya Phantami Kardamna Pazuriki. Tangke Pini Karbi Prime Ta Birta Arjuita. Karbi Soaluang Bong Kechengsi DC Kekhi Kecheng Komatlo Parjulote Laswaninkan Jakongpu Nipai Troxier ni anke Karbi Soaluang Bong DC Kekhi Mate Kechuavela. Bondala Soaninkan Jakongpu Nipai Narkepar Nipenke Karbi Soaluang Bong DC Kekhi Abang Pidolo. Lake Baduta Kalilo ACS Asaipi Nirola Phangchopian. Alang Nipan Sorkar Pen Jakongpu Nipai Narkepar ni Karbianglong Adisi Pakhi Toile. Assam Sarkar Labour Welfare Saikama Joint Secretary Nirala Phangchopi Aphan Karbianglong DC Mate District Commissioner ke Pakhiji Aphan Assam Governor Pen Lamtoy Mate Order Pipontang Ningjibi me Pinsomarang Bong DC Kikiabang Pudul Bona Soaluang Bong DC Kikilong Avila ACS Asaipi Nirala Phangchopi Anchotla Halapo Karbianglong Adisi Madhumita Bhagavati Aphan Karbianglong Pen Assam Sarkar Long Toklang Additional Director ke Pakhiji Aphan Karbianglong Pen Transfer si Arpukimi Pazir Pontanglo Karbianglong Autonomous Council Pen Pini Dipurong Sopi Langkong Habe Town Hall along Krung Chingsai Padosi MLA Constituency 10 Longlia Pota Keronji Aphan Kachingwai Aplong Paleda Longlia Pota Keron along SGB Lapen Karbirong Asaratum Kachirap Kachitudun Akinang South Alamta Krung Chingsai along Ardipida. Karbianglong Lapen West Karbianglong along Village Council Development Committee, Traditional Village Council, Customary Court, Village Court Lapen Chiklojon Thomangbong, Longlia Pota Keron Aja Mek Kepachunji Aphanpura, Pini Dipurong Sopi Langkung Habe Memorial Town Hall along Krung Chingsai Pado. Karbianglong Autonomous Council Pen Kepado Cheng Laso Krung Chingsai along Aluhi Sarpuaman Pen Karbianglong Autonomous Council la CEM Dr. Tuliram Ronghang Chetongdu. Alang ni Alam Ziralong Paipaya Chiklo Malom Council along Customary Court Pang Nipopu Ningjesi Village Court Seng Tanglo Puta Ningje. Rong asar lapen SGB atum Longlia Pota ke klema saya long nang cirabdu nang cipu Dr. Tuliram Ronghang ningje dam thusi Chiklo Jon Thomangbong Amri Ronghang Dipu Hauraghat lapen Bukazan LA Constituency 10 a Constituency 10 along Lak ECC rong asar aphan Longlia Pota ron ponpo lapen Longlia Pota ke ron asai ke Purthemia kenang puamensi ron ponji puson Dr. Tuliram Ronghang alam ziralong pacetak pontu Bianglong along kedo abang kedo an inglong aso tu inglong aso atuma phan longle apota ke joy ke pen ke claim ponjia pansi Karbianglong Autonomous Council pen pin sayang deng deng ponlo lasi laso sayang deng along ake joy ke pen longle apota ki piji laso sayang deng ke claim ponjia ho Karbirong asaramai Lapen Karbianglong ro saramai lapen sorkari gambra tumtame hola revenue staff circle office lapen ke circle office long kedo mondol SK tumlong cherap chetu du nangji ko phansi pini bangke ni tum amai ke pha ethi alam the bangela puino je Assam long ke mission busundhara da Karbianglong bangke Purthimi Akemang Mane anu tin dame betang ke do along le bangke laso apota ke long ji aphan laso phan kapilong ji aphan si Karbianglong Autonomous Council pen mate team Karbianglong in pen laso sayang ding ke claim ponji aphan si pinia bangke kachingwai isilo
hinie banke niletum village traditional council la penke village council development committee la hini keseng ponje panitum Karbi autonomous council penke Delhi alongan pili elok la so puthak aron kopipima ke claim ponangji ai puthak ke claim la pen customary court prabjin pen niletum dak jas afan appointment long lop long te prabjin ben itum distribution court along itum customary court laso kapangching ponje pansi pini amai arona teng laso kachingwai laso amai la somthoma puthasi kachingwai latum ta mane amekar mati amekar duma long le pota doma abema laso kacherap dunje pansi pini kehang Lason si Karbi rong asrame nizang Karbiang long amai pu Bronson Teron pensitame Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram long hangaphan Traditional Village Development Council mate TVDC Prabjin pen ke pachun la pen long lia potta akejoy keron poncha phan claim pon popo pen kachoro pajer ponthu Bangso mai Karbiang long Autonomous Council pen nage phapot nilitum Karbirong saramai phanta bangso mai long nang phapon kasi pinila bangso mai long kaching wai pon alama gela pohelo Karbiang long arlo tribal rong an adon tin phanta long le potta ake joy pen kipiji phan Karbiang long Autonomous Council CM pen pangda pon tanglo la pen pena penamasi Karbiang long Autonomous Council pen notification issue po pusalangli chechak pon tanglo lasi Karbiera doan lapen ke rong sartum doan ilitum mekarmit huraphan than pen ilitum bangso Autonomous Council pen pota ke joinang PG polong ilitum mekarmit huraphan chethan pami nangji lapen ilitum adon tin emekar phanta lapen tribal soan phan ke ake joy pen ilitum pota palong dun rep nangpo lapen ke isialam angke ake hai Dr. Tuliram ronghanga phan ilitum Karbirong saramai pen churo kangtung kasoro kangtung alam ke lapulo nilitum akemang rongo saratum Traditional Village Development Council pu ningkan port frak nilitum akemang bang alangli non 16 finance pen ke nilitum phan rong rubarlo tangkanang palut po alangli pininang chichak tikanglo lasila bangso Traditional Village Development Council ta nilitum prabjin pen ke sengjia phan nilitum singwai ponlo lapen ka alangli CM ke hai nilitum nang chak tikanglo nonomat seng nang lapen ka sono munganta rongo sartum nang chisik dum bomo pu nilitum phan nang pulo KSA Chingrum nangji pusi Karbi rong asramai pen kachuning riponsi kedam tanga chiklo aru nipar narke parni Karbi richo aphan hukum hangdam bangso aphet Karbi lamedamai Karbi Cultural Society pen chenglok prek jam raptaria song ajabang doan aphanta KSA kapachingrum pekji aphan bidesuri chuhang lapen KSA Clivet ke pado ji aphan Mirzenko KSA Samson Teron KSA Jamson Timung Thompson Rongpi Jensing Timung atum ke Japon a KSA apanta kachuning welo pajepo Bangso putha Karbiang long pen angtan lochar lia song GG KSA Silong KSA Tejpur KSA Nogao KSA Hojai KSA Lamding KSA Golaghat KSA Bukaghat KSA Dibrugarh KSA Zorahat KSA Asongja Tomchingrum Petsi Pinija Khongpo ni Phainar Keparani Dipu Farmer Growth Center along Pherangkia mai ing niponsi kepasan chomkrai Karbi lochar ya songa tumaphan prabjin pen kachingrum pechia phan towa cholanding noposi ningjepon la Karbira doan phan dakla punili tu mahin pen dakla kadom pajero la pen dakpini dak la krangke dakla pitung dakado kabe phanta pini dakla punili tum nang chopating pen nang chitong duna pot dakla pakado kabe phanta dak la churo parlo dakpini daknili tum dakla krangke mai dakla ke phanang athi bangke dakla punili tum pini la pulongri dakre isi dakla angtan kedo dakhe se doan daknili tum dakla chingrum pet pen dakla punili tum dakla krangke mai dakhe pha dakla athi pi bangke dakla poke se ka chingrum alam hello dakla pulitum dakla aprangmen dakla puthek ponlong lo dakla 2009 2010 an kan hutami dakla pujiji ke se hin pensitame dakla puke se dakla chingdung nangji dakla ko ani dakla plan ponlo
dak la aprang ta klem pon lo la pen non anta dak la klem pon bom lang la pen mu dak la ke bang jilang ani sitame dak la ke ese jingrum retik dak la pun litum dak la soka che song bang ke dak la bang dak la pado pon thorji la si 2009 2010 aning kan pen klem pon bom bang bom dak la puwa pitsita dak la ke ese jingrum mahin bang chunche dak sonje tek nam long lo la si puthot dak chu dak la april tiklo sitame dak la pun litum dak la angtan ke do an dak la pulong dikri si dak ke ese do an dak la semen pe dak la jiji ke ese la pun nogam ke ese lamding ke ese pokagat ke ese la pen hojai ke ese la pen shillong ke ese la pen dibrugor la pen jorhat la pen dispur ke ese puni tum khadu kawe la chingrum at pensi chu april la chiklo sitame dak la conclave ponlo dak khula so dak conclave uta dak la ke ese dak dak la aro ke to mane tang tum kadu kabe pan dak chop halo dak khula so dak la chingwai chingsai pen isi la ka don pen isi la ka chingrum atowar dak tho ponang dak la phitsita dak khula so dak la inglong tho tum chona chitong don la pen kaprik dak la kaprik dak la aro ke ese tum dak la punang chitong tum ta joine dak khula so dak la chingwai chingsai ponlong le taklo la si dak la phitsita dak la pun tum dak la puning pipon pe dak la chingrum dak la song bang dak la puni tong la ington bon pe la si dak la pini dak la thanda nun jela mang la pu hen lo dak la hok wet dak la karbi khai tum dak la kisung duk piklang emplek pen chinglok dam dak la pijar pen chinglok la pen border issue pen chinglok dak la kaprek dak la issue dak ke the dak la duk piklang la si dak la kese chingrum dak jok dak la karbiarat dak la aja kong la jum he song si la tek dam long lo dak la puli tum dak la karbi dak khai tum dak an si dak la ja kong ke doma kula bang itum mi thang la dak la chi chi ni da song si la itum la tek dam long lo la si dak la suaki sung bang ke dak la karbi ang long ke do karbiara chot dak kali dak la angkan lo ka charle dam karbi somar pen chinglok dak la karbi ang long arlo dak la college long charle boy dak la pu dak students tu man ta he dak la ke se chingrum dak la ke se chingrum da joine dak la kwan ni dak la kisung dak tho pon lo la si dak la punili tu mahin pen dak la kamat tha pon ge la hen lo dak la pu hemplek long le aprang chat le long le aprang dak la ke se ka chingrum hen lo ile tu first solution pu dak la punili tu ma thadam la si dak la karbi khai la aja dak kisung long no dak la ke ese tum si la arjab dun dak la karjab dun ji bang tum sinang kerai dun ji bang pina pot la si dak la ke ese ka chingrum long si le tum aprang ala dak la ardi pipon nang ji la pen dak la ke ese ka chingrum long si dak la punili tum ta la so ka che song long ke to thip ji la si non la son thot dak la kisung bang bom jilang itum dak la karbi khai long dak la pijar long dak la pisi dim long chok la pen puthot aro dak kaprek dak la kisung dak la bang bom jilang la si dak la party ke bang bom po dam bom po la pen dak la government ta bang bom po dam bom po dak party ke dak penap te hamang dal pam hang pathik mi dak penap disi ta he non kimi party ta he dak bang po dam po la pen dak la government ta he dak la puningkan phopi de dak la chilar re po dak la pu phitsita dak la karbi khai ke la puleng wernang ji dak la karbi khai ke mu dak la sing ning pithe la pu detik dak la karbi khai ke dak la tang kring pen dak la pu don thek nang ji la si lai itu ma khai phan dak la punang ke rai ji pulo te dak la ke se han lo usini le to ma tha la si dak la khai phan la pu thir kulong pen dak la pu ke rai don verji ke dak la ke se han lo la si dak la ke se phan dak la pu khai dak la amoy arbung la si chu het sitame ilitum dak la pijar chu dak la ka che song hu sitame ilitum press conference long sitame dak la ilitum pon long lo dak la ke ese chingrum po dak la pijar issue long sitame dak la ke ese dak ka do ka be chingrum pet pensi dak la su issue long ke la dak la che song pon po dak la po phitsita non an dak la pijar issue non an da do bom lang non an da chun chelang la pen dak la chun vek nang po si dak la pun ilitum hin pen sitame dak la bang ke dak la pun ilitum hin pen sitame si demand pon lo dak la po phitsita non an da dak la po ke dak la pijar issue long an sitame itung la po chingrum pet pen dak ke ese chingrum pet pen dak la po ka che song po bang ke ni itung la po thek dam long le telo la si dak la kaprek students union tum halang dam sina dak la khasi students union tum halang dam sina dak la po alang litum dak la po ane kang tang dak la po guhati long sitame mame dak la khasi mam dak
dakla khasi jodi mame sodat lo pulote tumke dal ame thang dakla khasi students union la ambulance ben tum dakla police uchi ban man la pendal ko menghalai long setame dakla khasi students union tum pan lo kangtang la tum dal government anta lat lo pun lasi dakla khasi students dak union tum son thot dakla absu tum halang non sina dakla absu tum ke dakla tribal lang bong ke la tum ke dak population ki ongai lo asam long dakla boy phit setame la tum ke dakla asam arlo ke intang kring lang aro dakla delhi bangalore setala la tum ke dakla arodo mate unit tu la son dot si dakla second dakla most populous dak tribal tum pulote la ke missing tum lo dakla missing tum setame dakla TMPK ko la tum ta isiwe da song dakla isiwe students union la tum ta intang kring dolang la pendala guhati long setame kalte kapre dakla notice angka dakla notice pen hong setame la tum amethang unit do arodo asila son thot si mar dum da do pen isi dakla kuken dakla kuki students organization dum ta dakla tumke amethang autonomous council ta belo amethang kopini ta belo dakla tumke paan lo kangtang tumke dakla Myanmar pen Chenglok ha Delhi Bangalore andal tumke arudu la pen dakla difu unit sita do la tum bon sita la tum dakla headquarter ki sivet lage Manipur Jakhongpo ni Phatroxiarani arani kangsamapor Nili Press Club abari mamai pu ahemalong Nili Press Club pen pherangkia mai kang Kedam tangarni kapre Press Club apherangkia tum Nilip wangsi kalili kalanglanga birta pachatak thek ponlong Lasi non ki wangjilangar niya bangke Nili Press Club pen concern ave pin ke badua pherangke ta birta pachatak long lepusi pherangkia meya long than pachinipo Laan chata kalisi ke ong dunga hampang songta diphu ma long kalite along kapre apherangke wangsi Nilip arlo abirta pachathang aphong do ulo Bonta Nilip constituency along Nilip Press Club doko kapita Nilip Press Club media abitunga tuma bangke kemang hudun aphong Lapen jong sia kenang sot doko pulote birta ke nang entami Bonta Nilip Press Club along pen pachini et chingki jthan et afisi ajara birta setame pangdak ponlong chipusi Nilip Press Club pen kado kawya pherang ke tuma phan kachuning ri patapo Asila solong nilhin bandame isi kadok ave pherangke klemna pera courting injiro tom phan jirpijir porom hana aku ka chuning rirun thulo son nakthakla nasi nilitumla dak Nili Press Club along tame diphu along ke do ana house tame lapen paper media lapen electronic media ladak Nili balong do peklo nasi nalitum ladak Nili balong correspondent nalitum kadok ave kibipona the bangla lo Nili balong angton na biota an kiri ponji phanse dak bipon tanglo pose nilitum ko chuning ri bangala hanlo dak tibok teren Press Club punon lapen diphu pen punon setame ladak nilitum Nili Press Club arlo bangke nono son Nili Press Club atom phan thangnat ke pachini ka we pin pen bangke biota na kiri predaji phanse nilitum jasmet chuning ri ponlo athima ladak house tin bandame nilitum dak Nili parlo same correspondent tum do petanglo lasi jongsi nalitum diphu pen wang si mate along ga prek pen wang pen ladak biota nang pangrum tu bolotan te dak Nili arlo ke do apherang ke tu bangke kido kipajo ya son si plan det po lasi nalitum han jasmet mate hok pet si nalitum han wang longli mate wangri po phan kali jong si nalitum open po me puda me pulo pine kenang so dalam do ko lapen ke pachini mate kirip kantung alam the me do bolotan te nilitum Nili Press Club atu maphan lam thi ke pachini pen asukana fisi nilitum Nili Press Club bandame nalitum malong mate biota kenang ji anda me ri rapelona pusi nalitum phan chunu ri lola si pini kedam tangan mang kedam tanglo setame non e prange wang je bangke Nili Press Club aphan thangalam theave pin per bangke bangjok apherang ke setame Nili arlo abirta bangke pangdak de je phansi Nili Press Club akonchun bang hoi bandame kaddo ka we phan chunu ri ponlo Tangtenan malam sopar aphan birta mo intonics na আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihena mopit puthot birta along wangthuiki Dokmoka Police Station ke paralapom Dokmoka Rongsupi National Highway Atowar Piari Jasim Uddin Akula
Niphai nar kepaning we pang thek thek kia tung pulat ar lopen lak isi sosia hormukang malam ki kekla. Dokmuka Ward number 6 Bandhan Arong Alongkedo Dulai Mia Sopo Jasimuddin Grocery Akular Along Jakhongpo Niphai Troxiarni Aning Biapor Kanghu Kilot Pen Lak isi sosia hormung pen pangka ke pon pusi Kulata Hemphu Jasim Uddin Pen Pachini Ponsi Dokmuka Police Station along Lamhoyalo Pipa Zipo কিমান বাজে এইটো ক'ব নোৱাৰো এনেকা আৰু তালাকেইটা ভাঙিখিনি লককেইটা কিবা পৰা কাটিখিনি লৈ গ'ল সামগ্ৰীকেইটা চব লৈ গ'ল যেনেকা তেল চাবোন বিস্কুট তাৰপিছত আৰু চব দামী দামী বস্তুকেইটা চব লৈ গ'ল কাৰ্টুনে আছিলে ধৰক +1+ হ'ব আৰু 1 লাখ প্লাছ হ'ব মাল ইমানখিনি মালটো লৈ গ'ল চব বজাৰৰ পৰা ধৰক আপোনাৰ 50 মিটাৰ মোৰ নাম জয়নাল আব্দিন এইটো দোকানটো 3 বছৰ হৈ আছে 3 বছৰ আনি কি দোকান আছে এইটো গ্লোসাৰী কেইটা বাজ হইতো একজেক্ট ক'ব নোৱাৰো দুটা আড়াইটা মান এনেকা হ'ব ৰাতিপুৱা বেলেগ কোনবাই আমাক ৰাতিপুৱা 5 বজা মান গৈখিনি গৈ তোমাৰ দোকানটো সাটাগিটা চব খোলা তেতিয়া আমি আহিখিনি গম পাইছো আগতে এনেকা চলে নাই এনেকা চালু না ফাৰ্ষ্ট টাইম হৈছে এজাৰ দিছিল কোনটো থানা আমাৰ ডকুমা থানা আৰু ৰচিদ ভান্ডাৰ কিটা নাই টকা আসলে কেছ খুলিকে টকা লৈ গ'ল কেছ কিমান লৈছে কেছ বেছি নবলে খুচা হৈ থাকে 3-4 হাজাৰ মান হ'ব আগৰ নাই ফাৰ্ষ্ট টাইম হৈছে মানে বজাৰ ফলে তো আসলে আগৰ বজাৰতে হৈ আছিল কিবা সাসপেক্টটো কৰিব নোৱাৰো এটা কাৰো পৰা সাসপেক্ট কৰিম এটো ক'বলৈ উপায় নাই তেল সাবুন কিটা বিস্কুট সিস্কুট এইবিলাক পইচা আর পাল্লাটো লোক লৈ গ'ল পাল্লা কম্পিউটাৰ পাল্লা কম্পিউটাৰ পাল্লা ইলেক্ট্ৰিক হয় ইলেক্ট্ৰিক পাল্লাটো লৈ গ'ল পাল্লাটো লৈ গ'ল দেখাত হয়তো ৰাতিপুৱা বেলেগ মানুহ আমাক ঘৰত ক'ব গৈছিল এনেকা তো ভাতটো খোলা আছে 5 বাজি তেতিয়া মই এইখিনি চাইছো ভাতটো খোলা তালাৰ লক কিটা থাকিল সব কাটা আৰু তালাৰ লকটো কাটা তালা ভাঙা লকটা কাটা আছে সেইটা রড দি না কিবা দি কাটা কিবা মিসিং এরে কাটিছে হলা চিপস এটো তো এরি ধাবা পার হইখিনি পাইছে এটো ধাবা পার হয় এটো আমার ডিগ্রি ধাবা পার পথাৰত পাইছে এটো তাতে পাইছিলে এটো কোনে খবৰ দিছিলে এটো মর্নিং ওয়াক কৰিব যায় ছোৱালী কিটা এটো আছে তাতে এই বস্তুটো কি তাতে পেলাই থৈ গৈছে Hamren Circuit House along West Karbi Anglong Digital News Forum Amakang Pateksi, Bhaskar Rang Piapan Mai Pula Pen Daniel in Yapan Kongchen Bang Arpu Kepekwa. Nonakaya long lakin national international along anta digital akai pinagapotsi asontin asaya mo along ta net pensi sai ke claim la pen ke pacho. La so joini si digital media tum rat upon propjin pen birta ke pale thek mate hem totlun pensi rat upon birta pilong lo lake digital aja kong pensi ke long la si digital media tum akisung ke boy ke doan karja prapeji upon isia hongjai donangji pura West Karbi Anglong aparman West Karbi Anglong Digital News Forum pu amhang pathek pon Patumi Jakhongpo Niphai Trokarni Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong District Hinyalong Digital Media Jakong ke pangtang ponji aphanpura Hamren Circuit House along West Karbi Anglong Digital News Forum mate thi hekpen WKADNF amahang pathek pon Rongbong terang kachipahim pupon bangso WKADNF amahang ke pathek amayalong Daniel ing hiya pensi mai ki phalam the than pachinipo mai phalong KADNF Central Committee mai phu rati strong phar kachitong dunalong dun mai phu sopen terang dihin chunbang bapuram senar lapen dihin chunbang Ezekiel timongatum chatongdu Bangswa ho chingwai chingsai padu pondet penapi chadong sar pen Bhaskar rang pia phan mai phu Gretson temunga phan dun mai phu Daniel ing hiya phan kong chunbang rongbong teranga phan dihin chunbang pendanglok sai hem chunbang Chandro Singh rongkhang
Sahem chun bang Chandro milik pen danglok bang narke patuma phan claim bang arpu pekpo. Bangso hot KADNF dunmai pu sopen terang kaning jepona bangke bangso WKADNF keseng pon ke digital media atum akidu kisung katirap tito pontia phansi bangso WKADNF pini seng pon pusi ning jepo bangso WKADNF un ampen ke japon pamejia phansi methang arpu cheklem pon pusi WKADNF amai pu Bhaskar Rongpi lapen kong chunbang Daniel Inghipen ningjepo. Laso keseng bang kan nilitum digital manela nilitum digital non ke akai si digital bina apa? Laso digital apa nitum kosong si kapo prangji ma pen digital ma kisung ke boy kosong si tu ki pejok thegi ma nitum laso ken kam jori pasi nitum kado kawe chingwai sar pasi nilitum laso forum ke damtang September 5 ani sini nitum 2023 ani ka situm pathek amam pathek pollo basi ini pen ke halata me nitum non chikjani se dolo nikan se chokko basi so pora hosi nitum ke akonon dak west kar benglo farmers tame nilitum west kar benglo digital news forum tame amam pathek ponchulo ini chorola Fransi central team tum dak hamran Circuit House long along with ini digital forum Beskar Bengalong District Committee pen pini pen nitum district long kiseng pon along pen mission pen nitum pacun pon lo pen pinangan nitum da members tum ta pinangan chutong dundo lase prime jawang jelong bang geni nitum la digital forum polong pen ke pinangan kacesong pani la pen ilitum news reporter tum pelote elitum kahpen kisung tadu property hai hui kisung nong stamil tum kicara pucit tolong bang kenang sok asinitum Beskar Bengalong District Committee hin dan tame itum bang la hai hui long bang nitum kicara kom dunia pan bang sinitum hin penta pini bang so long itum da deng ponang kok lo kapen pini pen itum ni lihin pen masih presiden hin pen masih loso pini franke thenglo thampum Sama. Bakal West Karbi Anglong District Headquarter laki hamren lo. Aprangsi nilitum media kami klaim mabang ke sungpik. Ladapen foto gari long pathai du nanji. Lo dunsi hadak puthotar ni peklang tuji laki print media ke klaim hodlo. Sitame kai na ke Kerala bom pena joksi nona bang ke logo ot pondo na portal news electronic media posipolo. Nona sudah kacilar digital India po kacilar long si nona bangke havar tin ben sitame kam ke claim kacipiduk nai pulutang te logo ke odong atum hano electronic media tum hano lasila so electronic media tum lake pinapani pan chong yok lot non kacit tong don non live pidat atum dadu lapen ajumat lang phit lason dadu lapen la solong si law and order ahin pen punon administrative hin ben punon lapen havar arat hamphang asong tu sitami news reporter tu mansi aning che theklong latum a hok akam lam si peklang pula so aning ka che the pensi piniar ni bangke aphrang da momlo sitami isi kopi posi seinang kok la so putha ka bangke piniar ni sitami ilitum media kam klem lu pustami sarkar pe na bang nangkilang kapang kri do portal news atu mapan ka kelang krang do lasila so aputak je ansu se kapang tang ponji kachingri ponji apanse pini central committee la Karbi Anglong digital news forum atum alang tum si piduk si ladak West Karbi Anglong district headquarter long banglo la pen pini mesen in sam jin pen rat ka cheto pen si in chingwai ponlo la pen non pini la ad hoc committee si sengchot la si non kebang jilang September achik tu bang si full fledged ladak arpu ke do an abang ke pek pon thai po Tang tipini garbi prime time biruta bangke kangton iklong kadok kavitame do methak me purwang